Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kissú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Mongdot ar Butidong, Ratidong, Aikkafor hálot soledde, iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziyán niki Mongdo thon asé, yíanor ek lombor óiye Kuammari tákede uggúa Rohingya, zibár nam niki Emran, bafor nam Nur Hakim, ar híbare Boli buli hoiyóre yó sine, ar híbar femilir fúañti Mog bagiye górottun niyalaiyóre ligiyói, lizonor máze foila sátot hítarare ziyán niki Kunafara asé, Kunafarar máze ligiyé, yíanor máze 4-5 gónta, 6 gónta raikké baade Kunafarattún Háirfara ziyán asé, híanor máze ligiyé baade Háirfarattún 14 tarík Ogost 2024 or din Cólega hoóde ziyán niki asé, yíanor máze endilla duk tokolifor sófor loiyóre áñçiti áñçiti manúic híba dilor máze sódma aiyóre híba hé duror máze mori giyé goi de híanore hóbor faa giyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ar Arkanor bútore Rohingya koum ókkole jan basaibólla hodún mehénnot gorér, híinor ekkán saát óite gile uggúa Rohingyaye hoiyé de, goto cómbare ziyán Ratidong asé, Ratidongor Cámilattún uggúa Rohingya híbar fúañti aró 39 zon foijjonto Rohingya héçe guragara fuain ó asé, ítarare loiyóre buth loi Aikkafot foóñsibólla buliyóre endilla sóforor máze doriyattún giyé, giyé de héçe tará honó dhilla goríyóre Aikkafor ziyán niki Ondaingor sor asé, yíanor máze foóñsce. Foóñsonor baade raitor 11:30 baze militarir torfóttun ót faiyóre endilla andásanda becá becí guli ókkol solaiyé, ar hítara noloribólla buliyóre warning diyé, warning donor baade taráre endilla sorottún dóri loiyóre arek din biínna, ítarare raittani óito no de, biínna óiye mottor taráre loiyóre ziín niki police station asé, eçé nizaiyóre ek din bon gorí diyé, bon gorí diyóre ítarare arekbar fulice ek botol petrol tel diyé, tel diyóre hoódde, tuáñra wapes buth loiyóre zogói, héen hoiyóre buñçok goríyóre wapes duñrai diyé, ehát wapes aibár cómot ziín niki Bormar nevi ókkol asé, hítara dekíyóre ursul fáyar gorór zoriya ítara dóla bóta tuille, tulonor baade ziín niki nevi óla asé, hítara buñçor dháke aníyore arekbar hítarare dhoóñr átiyar loi buth cóo fuçai dibólla buliyóre kucíc gorér, kintu ziín niki gura gara beçiyain, fuain beçain beggíline becá bicí hañdagara goijjé mottor, becá bicí haindé ar añárar jan bokcíc goró, eén hoiyóre becá bicí norom soromor sáte hoónor baade taráre eri diyé, honó dhilla goríyore tará Ratidongor ziyán niki Muzai asé, Muzai máze wapes foóñiccé goi, Muzai hoóde fara yían ehón Mog bagir kontrolor máze. Baade ziín Mog bagi asé, hítara ítarare arekbar Muzai ziyán niki fara asé, yíanor máze raikké ar taráre hoódde, tuáñra yáto Malaysia zogói, yáto Butidong wapes zogói, eén hoiyóre asgorí hítarare hoór. Ar Mog bagiye hoódde tuáñra Aikkafor mazé, ehónor thaimor mazé zaibar rasta nái, kiyólla hoilé Aikkaf hoóde yián añára dusára target de hísabe tuáñra héçe zai no faribá, en hoiyóre hoiyé. Aró becá becí Ruáingga ókkol endilla Aikkafot zaibolla arekkán torika dhoilla bodhoilla estemal goríyore zaibolla kucíc gorér. Ziín Mog bagi asé hítara Búdidhongot ar Ratídhongor mazé zulúm ottasari ókkolóre bordac gorí nofarí, mouka sai zendilla gorí fare héndilla goríyore tará héndilla Aikkafor uzu larái noóde zaga híinor mazé zaibolla kucíc gorédde héndilla dahá zar. Ar héndilla tarár torfóttun Ruáingga koum ziín niki héndilla Arkanor bútore asé hítarare midiyar turu mesej diyé de, tuáñra zendilla óibo goi sóforor mazé noniyoliyó, militariyo tuáñrare eri nodibó, añáráre honódilla Allaye basaiyé, añára de duk toklif ín baiyí hín, añára zane basi aái faijjum de hían añára nobafí, kintu Allattú dua maiggí, añára wafes aái faijjí. Ar endilla toklifor sóforor mazé onorá Ruáingga ókkole nozaibolla añárar torfóttun yián úciyari diya zar buli hoiyóre yó endilla Ruáingga hínor torfóttun Ruáingga koumore dorhas goijjé. Ehón aijja, cúde aijjar hotá hoó, aijjar Mongdor hálotore saá dóite gile, Mongdor mazé kiyór héen hoó dóite gile, Mongdor town ziyán niki asé, híyanor mazé Ruáingga koum zedún niki asé, edúnore Kessúre Labugong ziyán niki asé, híyanor uzu loigiyé goi Labugongor mazé ziín niki militari edde NLD hókumote banai der Bangladecóttu kemor mazé rakíbolla Ruáingga ókkol héndilla Sakheng híinot edde zaga gorí dibolla buliyóre, ziyán niki ziyón háli asé, zaboinna asé, híyanor mazé becadiya Ruáingga lizaiyóre raikké, ar kessú Mongdo dóine, ziín kessú Gojondiya raikké, kessú Cairafara raikké, ar kessú endilla Fadensar mazé raikké, endilla Gudusora raikké, zaga sai saiyóre Mog bagiye héndilla raikké, kintu ítarare honókkada modot gorédde nái. Yara foila din cúde bana 4 kilór dóre soil dil, ek botol tel dil. Ehón ar kessú node, tarár gín tará honódilla menej goríyore zindigi gorér. Baade ziín niki town asé, townor mazé endilla Ruáingga ókkol ziín niki asé, ítara sáf goríyore háli gorí félaiye. Aijja bínna hás goríyore Mongdu townor ziyán niki Siddafara asé, híyanot dá aró ziín niki Ruáingga yekkuwa ókkol asé, iínor mazé Mog bagi ziín niki asé, hítara zaga loiyóre táikke, ar ziín niki military council ókkol asé, hítara ziín dui lombor yekkuwar mazé accíl de, héttun arekbar Foyazifarare co goríyore naf doriyar uzu giyé goi, ar doriyar mazé nebi asé de hítarar héçe giyé de fenla. Eén hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar, kintu townor mazé ziín niki endilla becá bicí zohóm háiye, lori sori nofarér, áñçi nofarér de, héndilla kessú femili ókkol, yáto tin femili, yáto sair femili, yáto fañs femili, édun táibo de buli hoiyé, ar héndilla femili híin yó góror uottún dóla bóta tákiyóre, héndilla goríyore tákedde yíanoré yó zana giyé. Ar Mongdu townor mazé ziín niki Ruáingga ókkol bair ói baade, héndilla gór sára bari sára óiye de híinoré wafes aitó nodi. Mongdu townor mazé zettór mazé Ruáingga beggín niyoli giyé goi, Mog ziín niki Mongduttú niyoli giyé goi de hítara wafes garí loiyóre Mongdur bútore goillé goi. Ar ziín niki Hindu zati ókkol, Hindu ókkol asé, hítara yó wafes Mongdu townor mazé goillé goi. Ar goliyóre Ruáingga ókkolor ziín niki gór ókkol asé, iínoré báñgi suriyóre, cisbir ziín asé, iínoré endilla áñçai áñçai ziín niki thiba garí asé, dhoóñr dhoóñr dhaina garí, híin loiyóre bóri bóriyóre lizar goi de yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki góror mazé cisbir ókkol zedún asé, edúnoré lizar goi. Ar endilla cúde bana Mongdu townottún 5000 foijjonto motorsaikel Mog bagiye thiba gañri goríyoré añçai ligiyé goi hoódde yiánoré zana giyé. Ar Mongdu tounor mazé ziyán niki dhoóñr nami ekkán elektronik duan, ziyán niki Hitachi Legacy Pesi Sain buli hoóiyoré asé, yíanor mazé gañrir samana, baade karunor samana beca beci asé dé. Yíanolla Moge lalsi goríyoré aijja bínna 9 baze 30 minitor mazé báñgiyoré zedún niki saman noiya noiya asé beggílinoré loigiyé goi hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar zedún niki military kaunsilor membar ókkol asé, hítara goto raitta háñzinna ahéri rakíyoré tará beggílin Mongdu tounottu niyóliyoré ziyán niki Nakaka gañ asé, yíanor mazé góille goi, baade uottún helikoptar loi yó endilla dorbodor óigiyé dé military kaunsil membar híinoré yó Nakaka gañ ziyán niki Haindabara asé, yíanor mazé golai diyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar zedún niki tounor bútore cisbit ze farattún beggílin loiya óiye, añçaiya ó fara híanoré sai saiyoré Mog bagiye furai di féledde yíanoré yó zana giyé. Ar goto raitta háñzinna 7:30 baze yó endilla furai di félaiye hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar zedún niki areggúa Siddafarar Ruáingga Hábi buli hoóiyoré Moge guli mari mari félaiye hoódde yían golot hóbor. Híbaré endilla Mongdu doinor uzu zaibar cómot híbaré nolboinnar hían dú boiyare maijjé, boiyare maranor zoriya añçi tañçi nofaré, ar híbaye dabai ocúd gorí nofaré, ar híba ziyán niki cáre fara asé, yíanor mazé 2-3 din foijjonto lorhorai lorhorai accíl, ar bar híba goto hailla entekal óiye hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar zedún niki Moge Bútidongor mazé zendilla mabola ókkol goijjé, héndilla ódode Mongdur mazé nogoríbolla buliyoré, zedún niki Mog bagi asé hítararé Ruáingga koumoré fúañ goríyoré taalukat goríbolla, Ruáingga koumor dibá niki mocora goríbolla, Ruáingga koumoré milai dibolla uggúa organization zibá niki banaiyé, íbar hotá hoibar ejazot asé dé Jabed Alom hoóde íbar torfottún Arkan Express Newsoré hoiyé. Aró ítar torfottún hoódde Bútidongor mazé Mog bagiye kobza gorónor baade Ruáingga fara ókkolor cisbis ókkol beggílin añçaiya ónor fúañti fúañtiyoré fara ókkol sák gorí furai di félaiye. Endilla Mongdur mazé yó agottú Ruáingga ókkol niyalai féle, niyalai félaiyoré cisbis ókkol ziín asé, iínoré endilla báñgi suriyoré lizar gorí di híin duniyar kanun mutabek war crime, iínoré nogorón sa. Ar koum uggúar endilla nicána edda hótom gorí félaibolla, ar koum híbaré duniyar muúntu suk tuli uçí nofaré fán e torika gorédde, koum uggúar héndilla history edda cúruttu lótiyoré hótom ófan héndilla gorí féledde, yáni ibáre history hótom gorón mani democide, genocide ottún aró uore boni zargói. Iín duniyar kanun mutabek endilla dhoóñr crime, yíanolla añára Mog bagiré warning didde, endilla ham tuáñra nogoríyo, tuáñra ziín niki gorór iínor gobá sakkí ókkol Reuters Newsot, Al Jazeerat, ar duniyar dhoóñr dhoóñr media ókkolot, ar Human Rights Councilot endilla uiththé, tuáñra honótto basi nofaríba, héen hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana za. Kintu Moge ziín niki asé hítara social media mazé lekédde, oinno decóitta hudún decór bútore aiyóre tákedde óide gile hítarar cisbis ziín asé híin beggílin decór kobza. Yíanolla ziín niki Ruáingga ókkolor cisbis fara ókkol, górbari ókkol asé, iínottún Ruáingga ókkoloré niyalai diyoré cisbis ziín asé híin Mog bagiye hókumot banaiyé dé hísabe cisbis híin beggílin Mog bagir buli hoiyóre Moge hoór. Ar Bangali kola ziín asé iínoré Arkanottún sáf goró héen hoiyóre yó hate speech ókkol hoódde yíanoré yó dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Ruáinggar hóbor lagatar muúntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.